Jodi seni nogo bor cherai besa eba hapsa kelai rok tongka hingke nong o video no naimani yagolo hojak eba keba sotorko tongnani nangnai next target norokni bwsani sago phano kelai mano abagui norok o video no poilano hoite paithak jora joya sak nai tongdi haike norok joto bujioi mannai tei obono tui hojakbo wngui mannai obo kaisa awareness video kahai belai kheno kirimasincha koktoma Chhattisgarh ni Raigad jila ni simi kaisa social media o belai kheno viral ongjak video clip nukjagui phaika tei kwbangma chaitogui naimani yagulo joto pro bai ako bai ang o video no swnamnani hinui uansukha belai kheno kirimasincha hingke tamni bagi kirimasincha hinui sai tongkha okok no tui joto kok saiman lainai o video ni bisingtui kok wngkha 6 August ni Raigad Kopra elakao rajasar tibumungui khoroksa family ni borok rok normal day kahai no nogo mai mui chawui joto rokolaijak thunani bagui horni tei borokni logeo tongo 10 mas ni Cherai chikonsa bobo borok bai thujak tei a thui tongmani jorao no o Cherai hingke bini bibi bai thuo borok khoroknui tei buma bufa hingke alada a jorao no Orissa border cross khlaiui khoroksa sikok hapaiui o Cherai no tlangnani target direct o Cherai no khoknani hinui uansukha sikokni bumung wngkha Suresh Munda bo Orissa ni Sundargarh jila ni khoroksa borok bo nokni dogano jesa tesa khai khulugui tei manya tuikhe buma bufa sijaya tuikhe habui ako Cherai rokni room o thangui o Cherai no bosta bisingo daoi tlangnani naikha tei a jorao no Cherai kisisa lilakha tei lilangma jorao no Cherai bo awas khlaikha hingke a jorao no nokni borok rok khorang khanaui buma bufa bo sichaui thangkha buma bufa direct phai naiphaikha bwsarokni room bo tei art sakao khoroksa sinanukya borok bini 10 mas ni bwsano bostao dana chesta khlai tongmani nukphaikha a jorao joto para gini gini no hunui joto pal baksa khe rupui paikha tei bono romui yahuyak khaui tonikha parani joto lokorok cholijagui bono mar kheno bulaikha toklaikha tei kok kaham hamya bo khnanani nangkha o sikok norok bo nainai di o sikok no video khaimani mangpli बोल कितना बेचेगा अभी उसको बता दे नहीं मारेगा कितना बेचेगा अभी उसको नहीं गिरेगा पैसा चाहता है एक बच्चा 3 लाख एक बच्चा 3 लाख की बेचती जन्म कर रहे एक जो बच्चा की कितना 3 लाख नहीं मार तो कहीं नहीं मार एक तो बच्चा के कितना एक तो बच्चे का कितना 3 लाख 3 लाख से आगे रिकॉर्ड करो 3 लाख से आगे बोल रहे यंग मिला ना एक तो बच्चे का 3 लाख 40 ले रहे हो अच्छा पकड़ गया पिटान पड़ रहा था बोला बुला वो जो भेजी से बुला o Suresh Munda manjakmani yagulo lukurok bai kok singpik jagui kaisa kotorma khulasa khlaika bini khoktui Suresh Munda saka bo o Cherai khoktani o kidnap khlaitani o bo simia bini logi kwbangma borok no tongo group kaisa hinui tei bo saka bo Cherai rok no khogui tlangui Orissa o tlangui thango direct border cross khlaiui Orissa o thangui Krishna bumungui khoroksa borok no phalui ruo hini saka tei o Cherai rimani bodlao hingke nombo 3.5 lakh mano hinui khulasa khlaikha o kokrok no khnamani yagulo joto borok no wanalaijak arao tongui khnai tongnai ro tei khokjaknai Cherai ni bini nana sawui khnarika o sikokni logio kwbangma no tongo bo simi saichung khogya hinui tei a khokma jorao bini logio bini dol rok bo tongo borok sichaui rima bai termanui borok khari thangbaika hinui saka
borokni hingke romoi manliya parani borok jorao sokphaiyani bagui phiaba police rok sao bo saijungno phaio hinui o gorna gotimani yagulo budbar sonno suchona rekha tei thanani borok rokno bo joto jagao no sawi rekha police rok jorao sogiyui o sikok cherai khognai no borokni hirasho bo chobui naharjakha tabuk hingke o sikok no pustash khlaiui no tongkho khoroksa police officer sawi khnarika je o aropi sikok cherai khognai bo Odisha-ni Sundarganj jilani hinui sawi khnarikha tei bono romani yagulo bwskangni karwai investigation rok bo khlaijaknai hinui sakha थाना झुटमिल क्षेत्रांतर्गत कुरकुमड़ा निवासी प्रार्थी के द्वारा थाना झुटमिल में एक शिकायत आवेदन उसके द्वारा दिया गया जिसमें उसके द्वारा बताया गया है कि जिला सुंदरगढ़ निवासी सुरेश मुंडा के द्वारा रात में अनाधिकृत रूप से उसके घर में प्रवेश कर प्लास्टिक के बोरी में उसके बच्चे को ले जाने का प्रयास किया जा रहा था, जिस पर उसके द्वारा जो है आवेदन प्रस्तुत किया गया है, जिस पर थाना झूठमिल में आवश्यक कार्रवाई की जा रही है। युवक को हिरासत में फिलहाल लिया गया, हाँ जो है वो क्या बोलते हैं उसको सर एक मिनट क्या इस मामले में युवक से पूछताछ की जा रही है, हिरासत में लिया गया? संबंधित जो युवक है उससे पूछताछ की जा रही है झूठमिल थाने में, और जो भी उनके द्वारा जो प्रार्थी के द्वारा आवेदन प्रस्तुत किया गया है उस पर सुसंगत धाराओं के तहत कार्रवाई भी की जाएगी। जांच की जा रही है, उस संबंध में भी जांच की जा रही है, जांच की जा रही है। जांच के पश्चात जो भी चीजें आएंगी आप लोगों को स्पष्ट कर देंगे। gorna gotiwi thangmani yagulo o cherai ni bupha belai kheno khairok jaknai kokrok no sawi khnarikha jodi chung taimo bwchaya hingke jora tongsani bwchaya hingke chini cherai no twlangui thangkamo chin cherai no jodi twlangui thangka hingke chung borose tongui sukmannai o bahai kokrok no sakha chini cherai no twlangui thangmani yagulo bo kwthang de tongno nakiba borok tamo khaino o bahai rok hinui social media ni bwskango kaptutui sakha मेरा नाम राज सारथी है। मेरे घर में घुस गया था चोर, बच्चे चोर ने उसको पकड़े हम लोग रात में 1 बजे रात के उसको पकड़े हैं। तो बच्चे को मेरा ना बोरी में भर के ले जा रहा था। उसको वो बाहर का है, वो रायगढ़ का नहीं है, वो बाहर का है, वो मुझसे पकड़ाया है। उसको हम लोग 2 बजे रात के पकड़े हैं, उसको बांध के रखे हैं, उसको मारे भी हैं हम लोग। पहले तो पहला घर में चुपचाप बोरी में भरा उसको, तो लड़का अलर्ट पॉइंट में रोया है ना, तो हम लोग चमक टूट गए हैं। उसको कलर का दर्द है ना, उसको मैं मारा हूँ। तो उसको मार मुरी के बांध के रखे थे हम लोग। तो सुबह पुलिस वाले लोगों को बुलाए हैं, तो आया है और उसको थाना लेके आया। bwskangni investigation khlaimani yagulo tamo sano oboro ani channel ni bisingtui norok nugui mannai hingke oboto kubuni hasteo ongui tongphano chini hasteo bo obohai gotiwi mano abono jotono hojak tongnani bagui kobok jao jotono jani bwsabutui no khel khlai toni baidi hayake waisa khugui talangjak hangke tei naitok phano mangalak borok biang bo talangno borok khaino tamo bo khaino oboto kono phano saimangala aboni bagui jotono hojak tongnani ang baithon।